Mandi fruts! Vuê o sin a cjase di Max e Leo par fevelâ un tic di inglês cun lôr. Mandi Max! E mandi Leo! Hello, Daria. Ma Max! Ce sucedial? Stâstu ben? Cussì culà. Îr o ai vût mâl di cuel. A sore throat. E vuê piês di îr mi dûl ancje il cjâf. A headache. O soi sigûr di vê il rafredôr. E cumò ancje la tos. A cold and a cough. Sì, tu âs propit la fiere. A fever. Âstu za clamât il miedi? Sì, sì. Il miedi mi à dit che pal mâl di cuel o ai di mangjâ une robe frede, tipo un glaçûl. A popsicle? E che o ai di cjapâ une medisine pe fiere. Ah, ben, dopo tu starâs dal sigûr miôr. Il miedi mi à ancje dit che o ai di restâ dut il dì a cjase a cjalâ cartons animâts. Watch cartoons! Al è une vore impuartant ancje polsâ, sì. Max al pues mangjâsi i glaçui e cjalâ cartons animâts dut il dì. E jo nuie. Sâstu, mi pâr che o stoi mâl ancje jo. Ah, sì. Sigûr che tu sês inmalât ancje tu.